بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Марша догӀийла шу, бусалба вежарий, йижарий. Шайн хаттарш хӀокху чат чохь, тӀаккха эфирехь шайн хаттар, эфирехь и гайта лаахь, я эфире даийта лаахь, хӀокху хьалхахь, хьалхара йолу линк ю, дон, оцуьнца цхьаьна хӀинца болх беш ю, я цхьа жа хьажан йолийна аса эфир, дон, оцуьнца цхьаьна шайн хаттар даийта мегар ду, тӀаккха цхьаволчунна нагахь санна бот чу даийта атта ваха далахь, шайн хаттар дуй нохчийн маттахь. Иза бот тӀе аша даийта нагахь дезаш, хьожур ву шуна со, иншааллахӀ, хӀокху эфирехь. ТӀаккха вай хӀинца эфир дӀайолор ю тӀаккха, иншааллахӀ. Тахана хӀокху эфиран тема эппаш боттар а, харцдерг дийцар а, харцдерг дуьйцуш хезчу хенахь, цунна дуьхьал бакъдерг ца алар, оцу кхаа хӀуманна юкъахь йолу башхалла юьйцур ю вай. Иза дон оцу харц лер дуй, оцу харц лерна дакъош дуй, уьш кхо дакъа дуй. И хӀора цхьа цу дакъошах муьлхха дакъа ду кхин дакъош тӀе декъалуш. Амма вай хӀинца доцца дон, цунна коьрта долу хӀуманаш дуьйцур ду вай. ДӀадуьйлуш дон, эппаш боттар тӀе дӀадуьйлур ду вай, тӀаккха и кхо дакъа дац дон, иза оцу политикехь дон, цу хӀуманна долу масалш далор ду вай, тӀаккха и санна долу хӀуманаш деш болу дон, политикаш, цаьрца хила езаш йолу юкъаметтиг, и шамил хӀума дуьйцур ду-кх вай, иншааллахӀ. ТӀаккха дон дӀадуьйлуш, эппаш боттар тӀе дӀадуьйлур ду вай. Эппаш боттар иза хӀун ду? Эппаш боттар ду хьо харцдерг дуьйцуш вуй хууш, ахь и дуьйцуш волчу сагана оцу и саг дон тилвар, иза Ӏехавар бахьана долуш, хьайна ахь харцдерг дуьйций хууш, и Ӏехаван гӀерташ ахь дуьйцуш дерг долу харц хӀума, иза эппаш боттар ду. Хьайна хаьа хьуна, ахь дуьйцург бакъ доций, и харц дуй. И хуушехь, и стаг Ӏехаван лаьа хьуна, и стаг хуьлийла, и я нах хуьлийла, и тоба хуьлийла, иза дон къам хуьлийла, и. Уьш Ӏехабан лууш ахь и дуьйцуш далахь, хьо эппаш буьттуш ву. Оцу дона кхаа юккъахь эггур доккха дерг ду и, эппаш боттар. ТӀаккха дона харцдерг дийцар, шолгӀа дерг. И хӀун ду? Харцдерг дийцар, изза ду иза, амма харцдерг дуьйцуш волу сага, цунна ца хаьа ша дуьйцург харц дуй. Ша дуьйцург бакъ ду а моьттуш, цу тӀехь дона, и ша дуьйцучунах тешна а волуш ша, цо и дуьйцуш харцдерг дуьйцучу хенахь, иза харцдерг дуьйцуш ву и. Амма шена ца хаьа цунна ша дуьйцург харц дуй, ша бакъдерг дуьйцуш ву моьтту цунна дона. Шен оцу хӀуманна тӀехь дуй, ойла сецна ву-кх и. Ша бакъ хета-кх цунна. Амма харцдерг дуьйцуш ву хаьа-кх и вайна, масала, вайна билгалдаьлла-кх иза дона. ТӀаккха иза оцу эппаш боттарел кӀезиго ду и. ХӀунда аьлча харцдерг муьлхха а саго дийца йиш йолуш ду иза. ХӀунда аьлча цунна ша харц ву вац ца хаьа йиш ма юй цунна. Я бакъо гучу ца яьлла цунна. Я дона и ша дуьйцург ду иза, талла а теллина, оцу тӀехь цхьа харц сацам бина дуьйцуш хила там бу цо иза. Харцдерг дуьйцуш верг эппаш буьттучул гӀолехь хӀунда ву дона, иза цо ша дуьйцуш долу, ша юьйцуш йолу харцо шена хьан билгалъяьлча, цунна и билгал яьккхича, оцу тӀера юхавала тарло иза дона, юхавала меттиг ю цунна. Эппаш буьттуш верг юхавер вац, хӀунда аьлча цунна иштта а хаьа дона, ша юьйцург харцо юй, ша и хууш ша дуьйцуш ма вуй иза дона, цундела цу шинна юкъахь и башхалла ю. ТӀаккха и кхозлагӀа долу дакъа муьлханиг ду иза? Харцдерг дуьйцуш шена хезча, цунна дуьхьал бакъ дош ца алар дуй. Иза хӀинца эггур кӀезиг дерг ду-кх и цу юкъе, кхетий шу дона. Хьуна хаьа цо дуьйцург харц дуй. Амма цунна дуьхьал нийса дош ца элира ахь, хьо и харцо чекхъялийтинарг ву хьо дона, чекхъялийтина иза. Хьайна и хуушехь, цунна дуьхьал дош ала хьайн таро йолушехь, и аьлча дона, и харцо чекх ца яла меттиг юй хьайна хуушехь, ахь дуьхьал дош ца аьлла, ахь ца алар бахьана долуш дона, и харцо, и нагахь санна эппаш буьттуш валахь дона, цунна эппаш чекхбевли, нагахь санна и ша бакъдерг дуьйцу а моьттуш, и харцдерг дуьйцуш валахь, иза а дона чекхдали цунна гӀо ди-кх ахь. ХӀинца и кхо дакъа ду-кх. ХӀинца бакъдерг дуьйцуш волу саг вуй, иза цунна цхьа дакъа бен дац. Бакъдерг дуьйцуш валахь, бакъ цхьаъ ду иза, кхин хӀума дан а дац цигахь, цунна дакъош дан а дац. Амма оцу харцонна цунна гой шуна, кхо дакъа ду-кх. Шена хаа а хууш, харцдерг дийцарий, эпаш боттар. Шена хаа а ца хууш, харцдерг дийцарий, тӀаккха харцдерг дуьйцучу хенахь, шена хезачу хенахь, цунна дуьхьал нийса дош ца аларий. Оцу тӀаьххьара долчун юкъа догӀу, масала, хьо цхьана саго дона теш хӀоттавича дуй, хьоьгара тоьшалла оьшуш, хьенех, хӀокху меттехь цхьа къовсам баьллера тхуна юкъахь, тоьшалла дехьа, тхуна юкъахь бакъ верг, харц верг дона къаставеш, тоьшалла дехьа аьлла, ахь цуьнга и тоьшалла де аьлча, цо и тоьшалла ца дар дуй, нийса долу тоьшалла. Харц дерг а ца до цо, амма нийса дерг а ца доккху цо. Вайн иштта цхьацца меттигаш билгалъяьлла дона, вай дийца хала далахь а дуй, дона цхьацца Ӏилма Ӏамош, дона цхьа мутаӀеламаш болуш болу наха деш а гина вайна иза дуй. Шайн накъост, шайн накъостан дуьхьал тоьшалла дан дезаш хилча, шайн тобанах волу дона таган дуьхьал тоьшалла дан дезаш хилча, и тоьшалла ца деш. Цунна и дуьхьал догӀуш долу дела. И тоьшалла дар меттана цхьа кхин къамелаш дуй, цхьа хаза къамелаш. И хӀинца хӀунда дуьйцуш ду вай дона, вай хӀинца дийца дезарг иштта вай хӀинца Дала хӀун боху, вайга хӀара боху, важа боху бохуш, и оцу тӀера и дӀадахьар дуй и къамел. И тоьшалла шен накъостан дуьхьал долу дела и ца деш. Амма иза тоьшалла дона шен тобанах волу шен накъостан дуьхьал дан а ца дезаш тахана, кхечун дуьхьал дан дезаш хилча, хаза а хеташ дона, тоьшалла дер долуш карабо вайна нах дона. Бехк ма биллаш, дӀа ца яхь. Будильникаш. ТӀаккха хӀинца оцу политикехь долу масалш гойтур ду вай цу хӀуманна. Эпаш боттаран, харцдерг дийцаран, тӀаккха юха оцу и харцдерг дуьйцучу хенахь, цунна дуьхьал нийса дош ца аларан. 2020 хьалхара шо дарий? АхӀа. 2020-чу шарахь. Шо дӀадолучу хенахь, чекхдолучу хенахь, хӀокху Швецехь горга стол йо шаьш аьлла дона, Закаев вара, Закаев дона, цуьнца болу накъостий, кхузахь Швецехь бухахь Ӏаш болу цхьацца дона, кхузара бусалба нах уьш вовшах а кхетта, цара и цхьа мероприятие дӀаяьхьира. ТӀаккха цу мероприятехь вара Хачукаев Сайд-Мухьаммад. Сайд-Мухьаммад ву моьтту суна дона. Ас нагахь санна цуьнан цӀе нийса ца яьккхинехь, суна къинтӀера довлаш, Сайд-Мухьаммад ву моьттуш ву со, амма Сайд-Хьусайн хила мегаш ву иза, Сайд-Мухьаммад ву моьттуш вара со иза. Воккха саг ву иза, Хачукаев. Цо, Хачукаевс цхьана гулламехь, хьалха ву ду и масийтта шо хьалха дона, ши-кхо шо хьалха. Цхьана гулламехь дина къамел ду. ГӀазкхийн маттахь дина ду иза. И маршо тхуна тӀаьхьакхиссича оьшуш яцара аьлла хӀинца, нохчийн матте даьккхича. ГӀазкхийн маттахь «эта свобода нам нафиг не нужна была» аьлла. Иштта къамел дара. И къамел зорбане даьккхина а дара, даьржина а дара, но тӀаккха дукха наха новкъа деана а дара и къамел. ТӀаккха хӀокху меттехь уьш вовшах кхеттачу хенахь, и Хачукаев ву цигахь. Заки Ахьмад царна цхьана тобанца хьабаьхкина бу уьш. ТӀаккха цигахь бухахь болу хӀинца кху Швецера болу дона, и бусалба нах хӀокху маршонан тоба олуш, и моьтту суна церан тоба. Оцу тобанера берш, тӀаккха цу тобанера боцурш, цара оцу цхьа хеттарш юкъа диллинчунах тера ду-кх цигахь. Нахана лазаме долу цхьа хаттарш дуй. Оцу хеттарш юкъера цхьа хаттар ду и. Оцо дина долу къамел, и хӀунда дина, муха дина, дона, цунна цхьа жоп дала дезаш, дона, цхьа и хьадаста дезаш дуй и хӀума. ТӀаккха и хаттар цигахь дича, оцу Хачукаев Сайд-Мухьаммада ша и къамел, дона, ша йийцина йолу маршо, тхуна тӀаьхьакхиссича оьшуш яц аьлла йолу ша маршо, иза, дона, аша хӀинца гӀазкхаша дуьйцуш ду, Кадыровна шаьш елла йолу маршо, цкъа, дона, Джовхарна а цхьанний дага ца еана йолу маршо елла шаьш цунна боху. И маршо яра ша цаьрга йийцинарг олу цо. ХӀинца вай и къамел сайгара ца хилийта, цо дина долу къамеле ладугӀуьйту ас шуьга, дона, цкъа оцуьнга ладугӀур ду вай. Цу хьокъехь цигахь хӀунда муха нисделира и аьлча, иза царна и мила яра и? Ганнушкина. Ганнушкина. Ганнушкина бохуш яра и, шуна йойсу-кх Россия, правозащитница, зара цӀе яхана. Цара вукхара цхьа. И цхьа клише ю-кх, цара юкъа яьккхина. Мы дали Кадырову столько независимости, о которой не мечтали Дудаев и Аслан Масхадов. ТӀаккха И цо цигахь озвучить дичи, цигахь Илларионов, кхузахь президент Литвы, Латвии, цигахь хазне санна чӀогӀа представительный конференция ма йоьдуш дона. И цо аьлча дона, и цхьа дог деца и ца дона. Цара вайна и кадыровский вариант предлагать еш хилла 400 шо ду. Начиная с Шихмирзы Окотского. Никто на это не пошёл. Никто, ни Таймин болт, ни Шихмирза, ну, цунна тӀехь бохуш берш дона. Цхьаллиг цхьа оцу варианта реза хир вац. Кадыровский независимость ю а цигахь аьлла. Ю, цо, не. Кадыровский, цо хӀокхо Кадыровский тӀехтуьйгӀа, а хӀокхо оцунна дуьхьал хьала а иккхина, хӀокхо и начал вот эту свою тираду. Вот этот независимость. Да, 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 да. Нам эта независимость нафиг не нужна. ХӀинца и цо боху, моя, цара елларг. Цо Кадыровн елла независимость ю. Просто из контекста хьадаьккхича, цунах Кадыров елла ма шу тхуна долу дуй, Не Закаеву, никому не нужно было. Оцу, это вырезано. А сунда, а сон гуттара аьлла, хӀокху эмоции, когда захлёстывают, человек может наговорить, ну, ду из этого, любой чун. Дала вай цундела ма аьлли, собар, собар, собар хилар дац. ХӀокхо Ганнушкин независимость, хӀинца оцунна дуьхьала ша ни Закаеву, ни мне, никому это нафиг не. ХӀинца гой шуна, оцу Хачукаевса ша иштта царна дуьхьал дина къамел дарий ша йийцина йолу маршо, и Кадыровн йолу маршо тхуна тӀехкхийша оьшуш яцара, и дара ша аьлларг бах, тӀаккха цуьнан царна хьабаьхкинарш, оцу Заки Ахьмад тобанах берш бу, оцу ша берш, хойшина Ӏаш берш, баккхийнарш. Уьш массо а тӀетовкъа цу хӀуманна. Цара массара а, иштта, и дара цо дийцинарг, дона, цара хьа а дош, и маршо тхуна оьшуш яц бара цара, дона, тӀаккха. Оцу Заки Ахьмад уьш на эмоциях бара, иштта дийцинарг и дара, дона, вот Кадыровн елларг, дона, оьшуш яцара. Массара а иштта бехказа бевли уьш, дона. Шаьш йийцинарг вай маршо ма яцара, яцара дера, аша хӀун дуьйцу, вай къийсина йолу и маршо ма яц, вай йийцинарг бах, вай шаьш йийцинарг а, дона, Кадыровна елла бохуш йолу маршо яра бах. ТӀаккха хӀинца цхьа хӀуманна тидам байта лаьа суна шуьга. И хаттар оцу юкъа диллина берш буй, хӀокху Швецера оцу маршонан тобанна юкъа йира, тӀаккха кхин берш хир бу цу юкъахь. Цара шаьш и хаттар цу юкъа диллина хилча дуй, цаьрга и хаттар дина хилча. ЦӀа дона и хаттар далле, цара и къамел муха дина, хьовса а хьовсана, оцу къамеле ла а доьгӀний бен, дуьллийла ма дац иза. Цхьана эладита хезна диллиш ма яц иштта къамел. Нагахь санна эладита хезна иштта хӀума хоттуш хилча, и хаттар нийса а хир дац. Шена эладита хезча, бусалба даго цӀа дона талла деза, и эладита бакъ ду техьа, дац техьа. Иза дона оцу цигахь берш ма буй, бусалба динах кхеташ болуш. Царна хаа ма хаьа, АллахӀа хӀун боху цара Къуръан чохь дона, хьайна цхьаммо, цхьана фасикъо дона, хьайна цхьа информация еанехь, цӀа хьожийла хьо боху дона, и бакъ ду дац. Цундела и эладита хезна цара и хаттар дойла а дац. Цара цӀа хьовса а хьовсана и видео, массарна а гина йолу дона. ЦӀа оцу видеога хьовса а хьовсана, цо дина долу къамеле ла а доьгӀна, юха цул тӀаьхьа бен дина хила йиш йолуш дац и хаттар. ТӀаккха чӀогӀа хаттар кхоллало вай дона. Оццул и къамел, и шайна хезчехь, цо дина долу дона. Оцо и жоп делча, ша динарг и къамел дара аьлча, цунна дуьхьал собар де, шуна тхо Ӏовдал ма ца хета, муха ахь йийцина йолу маршо дона, и муха хуьлу Кадыров маршо? Вай дера яцара ахь йийцинарг Кадыров маршо. Кадыров цига хьахийна а ма вац аьлла, цхьана саго хаттар ца ди цигахь. ХӀинца вай оцу Хачукаевс хьалхе дина хила долу къамеле ладугӀу вай. Цо ша дона Кадыровна елла йолу маршо яра ша йийцинарг баьхна долу и къамел дуй. ХӀинца вай цхьаъ монтаж йоцуш, цара шаьш зорбане даьккхина долу къамел дуй. Оцу къамеле ладугӀу вай. Вай масала, оьрсийн маттахь ду и. Ла а дугӀий, дика хьовса дона, цо хӀун къамел дина, цо муьлха маршо яра йийцинарг. Здесь идёт такой разговор, что чеченцы, вот пошла такая политическая такая парадигма независимости. Нет! Я вас всех уверяю от имени сегодняшнего премьера Республики Ичкерия, актёра театра, солдата, воина, когда потребовалось это на поле боя. И сегодня одного из самых таких гибких, умных и востребованных политиков от чеченского народа. Именно с его даже, его нутром, я вам говорю, нам эта независимость и нафиг не нужна была. Я вас уверяю, это для нас это сегодня сделали из неё фигуру речи. Вот чеченцы. А почему? Вы что думаете, чеченцы такие идиоты, что ли? Чтобы уйти с территории, которая в 1000 раз больше нашей территории. Чтобы уйти с территории, богатейшие ресурсы во всём мире. Чтобы уйти от трёх тёплых морей. Чтобы уйти с территории, где наши деды, наши прадеды защищали, проливали кровь и строили эту страну. Нет! Мы не хотели уходить с России. Нас вынудили. Нас вынудили, потому что нам не дали элементарной справедливости. Мы просто возглавили протест России. Мы возглавили протест народов всех России. Мы персонифицировали этот конфликт и стали во главе этого конфликта. Ничего больше. Дайте нам закон. Ничего, мы не требуем ничего. Закон, и всё. Шуна магар хӀокху къамелехь цхьа а Кадыровн маршо яц юьйцуш, я дон Кадыровн цӀе яц цигахь йохкуш. Цо цигахь юьйцург дон вай маршо ю, нохчийн къоман маршо ю цо юьйцург дон. Шуна тхо Ӏовдал-м ца хета, бах цо, дон, тхо-м дацара Оьрсийчоьнах дӀакъаста гӀерташ. Тхуна оццул йоккха ю, Оьрсийчоьнах дӀакъаста тхуна хӀунда лууш ду оццул, дон, дуккха а рицкъ долу, дон, махкара. Тхо, нас вынудили, бах цо, дӀакъаста. И, ну, кхидӀа, дон, хезаш ду-кх шуна цигахь, дуккха а хеттарш ду цигахь, дон, тхуна закон лойш, тхуна низам лойш, бах, хьаьнга бохуш ду и, тхуна низам лойш, дон. Оьрсийчуьнга бохуш ду иза, кхетий шу, Оьрсийчоьне бах и, тхуна низам ло, хьенан низам, Оьрсийчуьнан низам ло баьхна оха бах. ХӀинца оцу кхетам иза хӀинца дуьйцур дац вай, дон, иза кхин хӀума ду и. Амма хӀинца хьан билгал, хӀокхахь вайн билгал делларг хӀун ду? Цо цигахь йийцинарг цхьа а Кадыровн елла йолу маршо яц. Цо цигахь йийцинарг нохчийн къоман, нохчийн пачхьалкхан маршо ю. Иза яцара тхуна, бах цо, тӀаьхьакхиссича а оьшуш. Амма хӀокху меттехь вовшахкхеттачу хенахь, Палестехь, цигахь кхара динарг хӀун ду, но кхара эппаш боьттина. Кхара эппаш боьттина, шаьш и ца аьллера цигахь, шаьш дийцинарг кхидара цигахь аьлла. Шаьш дуьйцург харц дуй хууш, но буьттуш эппаш бу уьш. ХӀокхара эппаш боьттича, бухахь болчара и эппаш чекхбалийтина, дон, и шайна буй хуушехь. Оцунна дуьхьал ас юха а бах, и ца хуийла дац иза. ХӀокху къамеле ладоьгӀча, цо йийцинарг, дон, Кадыровн маршо йоций ца хуийла дац. Амма, дон, цунна дуьхьал бист ца хилар дуй, собар де хьуна, шуна тхо Ӏовдал хета. Муха, вай дера ца бахара ахьа цигахь аьлла. Меллаша телефон хьала яьккхина хьажал, Сайд-Мухьаммад, Ахьмад, шу хьовсал, аша дина долу къамел. ХӀара контекст юкъера арадаьккхина баккха аша тхо. Мичахь ю кхузахь контекст? ХӀун контекст ю? Хьажал аьлла. Хьала латийна, меллаша жоп деха йиш йолуш хӀума дара иза. Амма и ца дина. Цундела хӀинца ас вай хьалхе дийцинарг дарий, кхо дакъа ду-кх и, дон, эппаш боттар цхьаъ, харцдерг дийцар шолгӀа, дон, харцдерг дуьйцуш дуй хуушехь цунна дуьхьал бакъдерг ца алар и кхозлагӀа. Оцу кхаанна юкъера шиъ хӀокхахь масал ду вайна хьагуш, дон. Эппаш боттар, тӀаккха цу эппашна дуьхьала нийсадерг ца алар. ТӀаккха хӀинца политика хьокъехь оцунна муха мах хадабан беза, дон, иштта. Масала, эппаш буьттуш волу политик хьакъ долуш вуй иза хьалха ваккха? Мегаш дуй иза, дон, хьалха ваьккхина, цунна тӀаьхьа хӀотта, цунна тешам бала мегаш дуй? Мегаш дац. Дера мегаш дац. Нагахь санна иза харцдерг дуьйцуш валахь, шена ша дуьйцург харцдерг дуй ца хууш харцдерг дуьйцуш валахь иза, ахь цунна и харц дуй билгалдаьхча, иза юхаволуш валахьа, тӀаккха, дон, иза шен хӀуманна тӀера юхавала хууш, дохковала хуучарах ву и. ТӀаккха цунна бехказло ю цунна иштта сагана. Амма ша буьтуш буй хууш, эппаш буьтуш, кхетий, ша юьйцуш юй хууш харцо юьйцуш волу сага нах Ӏехабархьама, иза хьакъ долуш вац, дон, цкъа а хьалхаваккха. Цунна цкъа а мегар дац, дон, тешам бала. ТӀаккха, дон, харцдерг дуй хууш цу харцчунна дуьхьал нийса дош ца олуш верг вуй, иза вуй хьалхаваккха хьакъ долуш вац. Политик иза муха хила везаш ву, ша къоме олуш дерг бакъ а долуш, ша дон, ша олучунах тешаш а волуш. Нагахь санна и харц дерг дуьйцуш валахь, ша цунах тешна а волуш. И харц дуй ша шена билгалдаьккхича, цу харцонна тӀера юха а волуш. Нагахь санна цхьаннахь харцо шена гуш хилча дуй юьйцуш, оцу харцонна дуьхьал бакъ дош а олуш, бакъонна тӀехь тешалла деш волуш, иштта хила везаш ву. ХьалхавогӀуш волу саг хила везаш ву, хьалхайохкуш йолу тоба хила езаш ю. Нагахь санна къомо харц эпаш буьтучарна, эпаш буьтуш йолу тобанна я стагана, я харц луьйчунна дуьхьал бакъ дош ца олучунна тешам белла, и шайна хьалха а ваьккхина, я и тоба хьалха а яьккхина, юха цул тӀаьхьа АллахӀо ша и къам вахьа таӀадича дуй, оцу къомо ма хӀоттийла, я АллахӀ, хӀара хӀунда дина ахь тхуна аьлла, ма хӀоттийла цо. Дина дон, и дан догӀуш долу дера. Аша шаьш шайна хьалха ваьккхина дера дон, шайна харц дерг дуьйцуш вуй, эпаш буьтуш вуй хуушехь, и стаг я тоба аша шайна хьалха яьккхина дера, аша цунна тоьшалла делла дера. Дукха шуьгахь тахана хӀара лера хьал дон. АллахӀо иштта жоп лур дуй хоийла, иштта къоман, иштта тобан, иштта нахана. ТӀаккха хӀокху хӀуманна царна доьзна кхин цхьа хӀума ала лаьара суна. Цхьацца камера латайой, вистхуьлуш болу, вайн нохчийн маттахь вистхуьлуш болу наха. Вай дайша вайн ма Ӏамадара шаьш олуш долу хӀума, аша нагахь санна и суна соьга олуш делахь, я кхечуьнга олуш делахь, вай дайша цӀе а йоккхуш алар Ӏамийна вайна. Къонахчо иштта ала дезаш ду иза. Ша цхьаннен я критика еш валахь, я цуьнгара бехк боккхуш ша валахь, но цунна цӀе а йоккхуш, ахь вуьйцург ша вуй цунна хуур долуш. Цхьа ала йоӀе хаза несе бохуш долу хӀума, иза къонахашна юкъахь догӀуш хӀума дац иза. Цундела сайна цхьа дина къамел хезна дера, и къамел сайга дина хила мегаш ду аьлла сайна хета дера, оцу къамелан бохуш ду ас иза. Оцу къамелехь сайн цӀе ца яьккхина дера, ас дуьхьал а цӀе ца йоккху. Амма ас массаьрга а ду со хӀара дехар, ас нагахь санна, хӀинца ас деш долу къамелехь, цу хьалхара ас дина долу къамелехь, я кхидӀа ас дийр долу къамелехь, хӀара ас хӀинца хьахийна долу кхо хӀума дуй, эпаш боттар, я харцдерг дийцар, я дона харцдерг дуьйцуш гушшехь ас бакъдерг ца аьлла, шуна меттиг хьан билгалъяьллехьа, мел йиш сан цӀе а йоккхуш. Хьенех дона, хӀокху меттехь ахь эпаш боьттина хьуна. ХӀокху меттехь ахь харцдерг дийцина хьуна. Я хӀокху меттехь ахь дона харцдерг дуьйцуш дуй хьайна хуушехь, хьо дона тап аьлла дӀатӀийна хьуна алий, суна сан бехк баккха. Нагахь санна иштта дина къамел, сан цӀе а йоккхуш дина къамел, хьуна и хаза гӀиллакхехь далахь, ас дона хаза гӀиллакхехь жоп лур ду шуна. ИншааллахӀ. Бехказа вала хьожур ву дона. Нагахь санна сайна ца хууш со харц лийнехь, цу тӀера юхавала хьожур ву. Нагахь санна шу цхьана хӀуманах харц кхетехь, шу кхетта а хьожур ву. Вай хаза нохчийн гӀиллакхехь къамел дӀахьур ду вай. Амма дехар ду шуьга дукха дахарш. Вай эвхьаза ца дахар, вовшийн дона. Шаьш, нагахь санна шаьш ден долу къамелехь аша хӀара хӀума а ца дуьйцуш. Аша дона, хӀара доцахьа кица ду-кх вай дона, цхьана кхеле теш чувалийча, оцу теш чу бакъдерг дона, тап аьлла чу тоьхча, чувуллуш волу Ӏаш волчо дона, хӀей, хӀей, собар де, собар де аьлла. Ва хӀу бахьа дона, харцдерг дуьйцу ас аьлча, харцдерг-м ца дуьйцу, хьашт доцург дуьйцу бах. Иштта цунна де, нагахь санна, хӀан, Тумсо, ахь харцдерг-м ца дуьйцу ахь. Амма ахь и хӀинца дийцахьара, иза важи, хӀан, важи, и ма дийца цуьнга, маца дийца деза а дона, хӀунда дийца деза а сайца кхетам болуш. И хӀуманаш дона вайна юкъахь, вай къоман юкъахь, кхечарна хаза а ца хозийча дона, кхечу къомах болчарна хӀара дийцархьама хьакхоьллина агӀо ю хӀара YouTube тӀехь, Telegram тӀехь, цундела и ма дийца. ТӀаккха эггур коьртадерг, аша нагахь санна дона, цхьа гӀазкхишна тӀе болх беш вай, изий важий бохуш цхьа дона, ца оьшуш долу хӀуманаш шу дийца дуьйлахьа, вай эвхьаза дер ду шуна, вовшийн дона, и хӀуманаш ма дийцалаш. Хаза баккха ма-беззара бехк баккха, со хьавиллина ву шуна дона, бехк баккхарна а, критика ярна а дона, шен хетарг аларна а. Амма дона цхьа бух там дуй, дона цхьа бух боцуш долу къамел дона, гӀазкхишна тӀе болх бай, ФСБ, дона, Кремлий, и хӀуманаш ма хилийталаш вайн юкъахь дона. Со юха дош дӀаала со хууш ву шуна дона, ас оцу тӀехь дона, сайн мотт кхоа бийр бац шуна. И эвхьазло ма ялийта вайн юкъахь. Кхузахь ФСБ дона, гӀаьскхий соьга бийца цхьаьний таро яц шуна. Кхузахь шайн хьалхе дуьйна дона хьа а баьккхина, паргӀат хӀокху Европехь цхьа а тайпа гӀаьскхашца проблема а йоцуш. Тахана а дукхох берш, тахана Ӏедал хила гӀерташ дона, кхузахь къоман коьшкал ховшаш гӀерташ берш бац тахана са йолу гӀаьскхашца проблема йолуш дона. Цхьа а вац. Кхетий шу? Тахана гӀаьскхашца инзаре дукха проблемаш йолуш, вогӀуш лаьттачохь цу проблемашца цхьаьна хьавеана ву со, и проблемаш хӀинца тӀера йойла а яц суна. Цу проблемаш тӀехула дона, хӀокху меттехь тховга елла, кхин ега дона, хьаелла суна. Цундела и хӀуманаш ма хилийталаш вайн юкъахь дуй. ДегӀар ду шуьга хаза нохчийн Ӏадатехь, къонахий гӀиллакхехь дуй, хаза цӀе а йоккхуш, шаьш олург хьаала, аса а дона, хаза цӀе а йоккхуш гӀиллакхехь жоп лур ду шуна, иншааллахӀ. Амма гӀиллакхехь доцуш дона, цхьа оьхьазло шу езаш далахьа, вай ма хуьлу оцу оьхьазлонах дӀакъаста хьовсур ду вай, амма дӀа ца къасталуш, и тӀеягӀахь, тӀаккха тӀе а лоцур ю шуна вай. Дуьхьал ала дезаш дерг эр а ду шуна. ХӀинца цхьа чуьра деана хаттарш дуьйшур ду вай, иншааллахӀ. Аноним, ва алейкум ассалам, хӀай салам хьаийци, аноним, баракаллаху фик, сан ваша, Алла реза хила. Ипон, ассаламу алейкум, брат, марш вогӀийла хьо. Хоса-Юртара котам, Аллахь бекхам бойла хьуна сихонца. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Амин. Так, вежарий, кхин цхьа дегӀар ду хӀокху чуьра ца оьшуш долу питан чат чуьра а дӀадаккха. Вайга хӀара цхьа низамехь дӀаяхьийтар дона, хаттар дуй, хӀинца политика хьокъехь къамел деш ма дуй вай. Вай къомах доьзна долу хӀума дона, политикашах тахана цхьа Ӏедалш дӀа а схьа а долу муьлхха а хӀума дуй, хаттар ло, оцу хаттарна вай жоп лур ду. Амма ца оьшуш долу хӀуманаш дац дона, вовши цхьа Ӏиттарш ярий, уьш дӀадаха хӀокху чуьра. И Ӏиттарш еш, и къамел деш берш ас модериг дехар до, хӀокху чуьра дӀабахар дуй царна блок яр. Бухтанчик ву хьо бах, Тумсо дона, Эмират Кавказ ахь къобал ца йина дела дона. Делахь, сан ваша, и цхьа хӀума къобал ца дина аьлла хуьлуш вац хьуна, Бухтанчик, чӀогӀа нийса кхийтина бац хьан динах дона. Бухтан иза цхьа доцу хӀума тӀекхоллар ду дагана, гӀазкхийн маттахь аьлча, клевета ю и. И до, ахь доцург цунна дона ала аьлла, хӀинца, масала, ФСБшник воцург, ахь ФСБшник ву алар дуй, и бухтан ду дагана деш. Ахь цхьа хӀума, я цхьа тоба дона, я цхьа пачхьалкх, цхьа адам, ахь цхьа къобал ца динера аьлла хьо, бухтанчик ма вац хьо, реза ца хилла там бу хьо сан болу кхетамах. Амма доцу хӀума иштта ала йиш ма яц хьуна, бухтанчик ву ахь муха. Бухтанчик, ас хьуна цкъа а хезар дац хьуна, ас кхуза нах сайна ца безар аьлла дона, ас царах ФСБшникаш беш, я ЦРУшникаш беш иза. Сан Ӏадат дац иза дуй. Ассаламу алейкум, Тумсо, Закаев хьайн бусулба ваша хетий хьуна? Ва алейкум ассалам. Суна Закаев бусулба хета, Закаеван такфир ца дина. Амма ваша бохург иза мелла а доккха хӀума ду иза. Цундела бусулба хета, бусулба хета. Ваша олий ца олу, ваша ца олу. ХӀунда аьлча ваша иза дона, дин тӀехь кхетам, ахьлу сунна вал джамаӀа тӀехь шен кхетам чӀагӀбина волу бусулба ваша вуй, цунах бусулба ваша олу дона. Вуьшта нагахь санна цхьа дин тӀехь кхин чӀагӀур кхетамаш болу ший дона, иштта хӀума далахь, цунах ваша ца олу, амма бусулба дин чохь бу дера дона, бусулба хета дера. Ассаламу Ӏалайкум, Тумсо, и Закаевс хӀоттийна вал Хьажи-Мурад вевзаш вуй хьо нахана? Эцу хьокъехь хӀун олу ахь эцу Ичкери гвардех? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Суна сайна вевзаш вац иза, амма и вевзарш бевза суна. Иза дика вевзарш суна дика бевзаш суна. Иштта цхьацца хӀуманаш ду, тӀаккха цунах диканиг доцург ду. Цхьа а ала вон хӀума дац вай. Амма дон хӀинца кхин цхьа хӀума билгалдаккха деза вай дон цу хьокъехь. Нагахь санна дика, вониг вуй, вон стаг, цхьа ледарлонаш йолуш волу стаг, иза дикачунна тӀаьхьахӀоьттича, иза и вон стаг нисвалар ду. Хетий шу, цо дон дикачунна байӀат доккху, цо цунна тӀаьхьахӀутту-кх и, иза нисвалар ду цунна. Амма нагахь санна диканиг вуй, иза вочунна, ледарчунна тӀаьхьахӀуттий, иза диканиг галвалар ду. Цундела иза чӀогӀа дон лардан дезаш хӀума ду иза. ХӀинца цигахь хьан кхин цхьа тоба хьакхоьллина, и хьакхуллуш юй, хьакхуллур юй, гуш дара иза, хууш дара иза дон цу юкъахь. Мила хир ву, муха хир ву дон ца хаьара. Амма хӀинца цу юкъахь оцу керла тобанна юкъе баханарш а, цара шаьш дон, шаьш дина байӀат ду цара иза дон, шаьш оцу цхьана тобанна, цхьана стагана кӀел бахана шаьш билгалбехи цара дон, иза церан бакъо ю. Амма кхидӀа йолу дон, хӀинца оцу тобанаца, оцу тобане йолу ледарлонаш, цаьргара дийлина долу гӀалаташ, и шадолу хӀума шайна тӀе лецац, оцу кӀел бахарх уьш дон. Валлаху аӀлам, цара и хӀунда дина, шайн цхьа кхетам хир бу церан дон, цхьа некъ хӀума хир бу вай цаьрца боху дийш, къамел хӀума хилла а дац дон, шаьш цхьаьна довзийта, шайна дагадогӀу довзуьйтур ду цара. Вуьшта и хилларг, и хир дуй гуш дара, и гуш дара дера. Гуш дара иза дон, цу тӀе догӀуш а дара иза. Цигахь кхидӀа а дон, кхин а тобанаш хьакхоллаял йиш йолуш ю цигахь, хӀинца муьлхха хьакхуллуш йолу тоба цигахь хьакхуллуьйтуш ю. Царах массарах дон, иностранный легион волуш, легионераш бой, шайн тӀамаца накъостал хилчахьана дон, цу украинцаша магош ду. Цундела кхин а хьакхоллаял йиш йолуш а ю цигахь, хӀинца вайна хууш. ЙоьалгӀа ю моьтту суна хӀара тоба дон цигахь, нохчийн тоба хьакхоллаял йолу. ТӀаккха кхин а цхьацца тобанашкахь дуккха а нохчий бу цигахь. Иштта хӀума ду-кх иза, шен цхьа шайн агӀо дон, ма-хуьллу цхьа официалехь, цхьа пафосехь дина цара иза, но дерг, бакъдерг дон, кхин цхьа тоба ю-кх иза хьакхоллаял. Тумсо, собар де, тӀаккха Шмаковах брат элира, Ахьмадал дикох бусулба ваша ву иза. Иза дон керла дин чу веана волу бусулба ваша вара иза цу хенахь. Керла дин чу веана волу стага цунна дукха долу гӀалаташна гечдеш ду, масала, цо ламаз деш и дацахь а, цунна ламаз дан ца хаахь а, и керла чу веана волу дела, цунна гӀалаташна гечдеш ду. Цундела иштта волу стага, цунах олу, и нагахь санна дин тӀехь чӀагӀ а велла, иза юха оцу дин тӀехь шен чӀагӀвеллачул тӀаьхьа иза галволий, я дон ша чӀагӀлуш лаьттачехь иза харцонна тӀехь, цхьа харц йолу тобанна тӀехь динаца бохург ду сан. Цу тӀехь и чӀагӀлой, дон, эр дац дера цунах. Амма керла дин чу веана волу керист стаг вуй, иза хьан чу вар царна дон, цунах, цунна ламаз хаа деза дон, цунна шахадатан шуруташ хаа деза дон, шадолу хӀума ахь цунна тӀе оллахь, иза тӀаккха ахь бусулба волчуьра араваккха ма веза дон. Иза бусулба нехан, бусулба динана правила ю-кх и дон, иштта хи дон, хӀун олура нохчийн маттахь правила. Керла, масала, пайхамарса, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена цхьа жижиг цхьа нах тӀебаьккхина, цара хаьттина хилла бусулба наха дон. Шайна цхьа керла дин чу баьккхинчу наха жижиг дахь шайна, амма уьш хӀинца бен иман диллина бац, тӀаккха и цара нийса хьокху и урс я ца хьокху дон, хаза динехь ца хаьа шайна. ХӀун дан деза шаьш аьлча дон. И жижиг даа аьлла дон, ша дисмал даккха жижиг даа аьлла. ХӀунда аьлча уьш керла чу баьккхина бу, царна дукха долу хӀуманна гечдеш ду. Амма шен дон дин чу а веана, и урс хьакха ма-дезза шена хуушехь, цунна дуьхьал цо хьаькхнехь, тӀаккха эр дарий вай цунах, бусулба ваша, хаа а хууш, и дин цхьана хӀуманна дон и дуьхьал ваьлла велахь, эр дацара дера, цунна оцу хӀуманна гечдийр дацара. Цундела и ду хьуна оцу хӀуманна жоп. ХӀинца ахь цӀе яьккхинарг воцург, кхин волу муьлхха а стаг дон, керист стаг, и дин чу веаний, и чу вар царний, хьан чу вар царний, и шахадат далдар царний вай бусулба ваша ву иза. Ша долу оцу деше дон, цунна чулацам буй дон, иза ша берг цунна тӀаьхьа бу. Бусулба ваша ву и. Амма хьан чу а веана, оцу дин тӀехь чӀагӀвала волавелча, иза нагахь санна цхьана динан хӀуманна дуьхьал и волу-кх, цунах эр дац ас, масала, ваша тӀаккха. Так, Модар, хьо оху чохь вуй? Хьо оху чохь валахь, хӀара оьрсийн маттахь язъеш волу хӀара Джохар, хьажал, Джохар, ас хӀинццехь дуьйна, тӀаьххьара олуш ду хьуна хьоьга, ахь кхин оху чохь хӀара санна долу питанийн хӀумаш гӀаьскхи маттахь яздой, оху чуьра аракхуссур ву хьуна, кхин ма яздела. Ахь яздеш дерг хаза нохчийн маттахь хьо луш валахь хаттар ло, политика хьокъехь дуьйна, са хьокъехь хьайна луъучу агӀор дуй, амма хӀара ца оьшуш долу питанийн къамелаш ма де оху чохь. Хьайна лаахь Ӏарбойн мотт бийца лаахь дӀавало дуьйна, хьайна луъучохь Ӏарбойн мотт бийца, оьрсийн мотт бийца, хӀокху чохь нохчийн мотт буьйцуш бу дуьйна, хӀокху чуьра нохчийн бусалба вежарш, йижарш. Тумсо, хӀун эр дара Доккин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, воккхох волу вашас ша Имарат Кавказ куьйгалхо ву аьлла дӀакхайкхорна. Делахь, сан ваша, суна ца хаьа хьуна, церан оцу тобанна юкъахь йолу и иерархи, и муха хӀун ду, суна хууш дац хьуна иза, ала хӀума дац хьуна иза, шайна юкъахь, масала, цара цхьа харжа хаьржина цхьа хӀума цара дина хила там бу дуьйна. Валлаху аӀлам, суна са цаьрца цхьа а зӀенаш яц, тӀаккха цара, и церан хьалхаваьлла мила ву, тӀехӀоьттина мила ву дуьйна. Суна ца хаьа хьуна, ала хӀума дац хьуна. Islamic State. Тумсо, и Сараляпов ву боху ахь единственный, легитимный. Амма тхуна и мила ву ца хаьа, хӀун Ӏакъидат йолуш саг ву, вообще хууш хӀума дац, обращение е алахь цуьнга ша вовзича. Делахь, хӀинца со а ма вуй дуьйна, шу хьолехь суна дукха хан яц дуьйна, Жалал вевзина. И вовзалле хӀинца шучул баш вевзаш вацара суна, цхьа ши-кхо аудио, юха дуьйна, цунах, цунна хьокъехь дина долу, вай хьалхавевллачохь дина долу къамелаш хезна суна, иза тоам бу суна. Цунна Ӏакъидатий, иза ваши царна мегна, цунна Ӏакъидат мегна, и ша мегна дуьйна. Цо беш хила болу болх мегна царна. Цундела суна иза мегаш вара. Цундела оцу легитимность царна доьзна хӀума дац хьуна иза. Вуьшта и вовзарий, и хӀума, и лаар дуй дуьйна, иза дика ду оцу тӀехь. Со хьожур ву дуьйна, иншааллахӀ, цаьрца, оцу парламентица болчаьрца хӀокху чохь цхьа интервью кепара хӀума дӀаяхьа дуьйна, цаьрга хеттарш дан, уьш бовзийта, сайна а бовза а дуьйна. Белхаш бан хьовсур ду вай, амма оцеран оцу легитимностех доьзна дац и хӀума, кхетий шу. Масала, Масхадовс дуьйна, иза кху Европе хьавоуьйтучу хенахь белхаш бан. Цу хенахь ма вац иза, цхьаннена вевзаш, цхьа видеош йохуш лелла вац иза. Юха Ӏабдул-Хьалимс кхуза дуьйна, цунна хабар доуьйтучу хенахь, цу хенахь а вац иза кхин вевзаш, кхетий шу. Доккас дуьйна ша Имарат дӀакхайкхийла, цунна мага мегаш дуьйна, парламент куьйгалхо хила ву иза. ТӀаккха и массо а дуьйна, и хьалхабевлларш дуьйна, уьш вайл хьалхабохуш, и президент даржиге уьш хӀиттабар дуьйна, оцу тӀехь парламенто дуьйна дакъа луш, иштта хилла ду иза, кхетий шу, цундела вайна тоам бу оцу хӀуманах. Ботт, цхьа сообщение еанера суна, хаттарш дац те, хьажа со. Ага, дац. Так, и Джохар аьлларг, оху чуьра ас аракхуссуш ву шуна, шега ас дина долу къамелах. Пайда ца ийти цо. Тахана нохчийн Википеди йоьшуш вара со, Даудов, Ямадаев, Кадыров, уьш Герои России аьлла бу, Шайх Мансур, Байсангур, уьш Герои чеченского народа аьлла бу. Нийса ду-кх. Википедияс хила ма-безза дон, тӀебазийна-кх уьш цига. Иштта бакъ бу-кх уьш хӀорш, Оьрсийчоьнан турпалхой бу, вуьш дон вай къоман турпалхой бу. Оццул жима къам ма дара вай, хьалха бевлла баккхийчара барт бича тхуна атта хир дара. Тхуна цхьанна тӀехьа хӀиттича некъ хир бара. Барт байша шайн АллахӀ дуьхьа бен. Вай къоман дуьхьа, тхан кегийчеран дуьхьа тхуна оьшура шу. Хьовсалаш хӀинца оцу бартах лаьцна эр ду вай. Дукха буьйцу иза дон, массара и барт, барт, барт. Амма цхьаммо ца олу дон, вай нийсонан тӀехь хӀитта деза ца олу. Вай барт бан беза олу. И барт хьаьнга бойтуш бу? Ва эпаш буьттуш верг, харц дерг дуьйцуш верг дон, бакъонна дуьхьал дош ца олуш верг, оццул дукха дон шийгара ледарлонаш, гӀалаташ дийлийтинарг, ва нийса оцу бусалба динан дуьхьал къамелаш деш берш, ша берш вовшах тоьхна барт бан лаьа. СубхьаналлахӀ, мичара ду техьа и? Хьуна шуна мичахь гина иштта барт беш? Мичахь, пайхамар дона, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дона, тарих тӀера хьаэцна аша, я мичара эцна аша дона? Шуна муха и барт муха беш бу иза дона? Нийсонан тӀехь хӀуттуш верг вуй, оцара нийсонан тӀехь а хӀуттуш, цара беш бу и барт. Харц луьйш верг, ша верг, эпаш буьйцуш верг вовшах тухий. Аша иштта барт бича цунах хӀун хуьлу? Аша и нийса верг вуй, иза бехвар ма хуьлу цунах дона. ТӀаккха аша и харц луьйш верг, эпаш луьйш верг аша хьалха а ваьккхина, цунна тӀехь аша дона диканаш хӀиттабича ма, иза-м гуттар галдаьлларг ду. Аша тӀаккха дона, уьш а жима вай хьалха ма дийццара дона, уьш, и диканаш дона, царах вонаш бо аша. Иштта ца хуьлу и дона, иштта вай цу ли ала дезаш дерг хӀун дара дона, хӀей, вай нийсонан тӀехь хӀитти вай. Вай хьовсий нийсо хьаьнга ю? Нийса верг, бакъ верг мила ву? Хьалхе дуьйна дона, ша цкъа а дона, шегара и эпаш боттар хӀума гучудаьлла а воцуш дона. Я харцонна дуьхьа дош ца олуш гучуваьлла а воцуш. Харц дерг дийцинехь, нагахь санна шен харц дерг дуй гучу ма даьллехь, оцу харцонна тӀера юхаваьлла а волуш. Мила ву техьа царна юкъахь аьлла дуй дона, хьа а хаьржина, оцунна дона тешам лой вай, иза хьалха ваккхий вай аьлла. И ца боху цхьаммо а дона, ша верг а вай барт бан беза дона. Валлахь, ца беза-кх. Иштта муха бийр бу вай барт дона? Беза вай, нийса хила ма безара барт бан беза вай, и нийса барт бича бен вайна толам лур бац АллахӀо. Шуна нагахь санна шуна моттахь, харцо, бакъо цхьа а дона къаста а ца еш, динехь далахь дацахь, вай барт бичахьана вайна толам лур бу баттахь. Бакъ дац шуна иза дона. Лур бац шуна. И толам лахь а дона, и толам эшам бу шуна. Цунах дона цхьа а тайпа тӀаьхье хир яц шуна вайна. Вай ваьш АллахӀо ма бахий вайга, шу хьал ша нисдийр дац, аш шаьш нисдаллалц. Цундела цкъа вайга ваьш нисдайта. Цкъа дона бакъо харцо къаста а яй дона. Оцу бакъонна тешалла лой дона. И бакъо чӀагӀъе. Оцу гондахь хьагулло, цу гондахь бе барт. Оцу гондахь барт бина йолу жима тоба а юй, иза чӀагӀйийр ю шуна АллахӀо. АллахӀо оцу жима тобанна толам лур бу шуна. АллахӀо ма боху ша дона мел дукха белла толамаш кӀезиг йолу тобанашна, йоккха йолу тобанашна тӀехь. Мел бу дона иштта белла толам. Цундела и ду вайна хӀинца коьртаниг дуй, нийсачун тӀехь дазар, нийсачун гондахь гулдалар. Аша барт хьахбечу хенахь и билгалдаккха дона. Вайга тахана нийсонан тӀехь барт байта ала. И нийса верг вай хьалха ваьккхича, оцу нийсонан тӀехь нагахь санна харц верг хӀуттий, иза нислур ву. Видите, шу иза дона нийсонан тӀехь хӀоттахь. Амма нийса верг иза харцонан тӀехь хӀоттахь, и нислур вац, цо цкъа а дона харц верг нис а вийр вац. ХӀунда аьлча хӀара цунна тӀехь хӀоьттина ву хӀара дона. Цул гӀийла ву хӀара, кхийтий шу, цунна подчиненехь ву хӀара. Кхо и нисвийр вац, мел хӀокхо хӀара тилвийр ву. Хьовса, оцунах лаьцна хаттар ду шуна хӀокху From Джахару деш. Заки идеальный адам ду ца бах, цхьаммо а бах, амма хӀинца оьшуш разборкаш яц уьш, Внешний политика чӀогӀа дӀахьош ву иза, ша берш лойчкъан Ӏаш бу, нагахь санна бац бахахь, хьагайтийша уьш. ХӀа, гой шуна, и бу-кх и кхетам дона, ас и хила йиш яц бохург. Тахана цхьаммо дика болх бо аьлла, хьо нагахь санна дона, хьуна АллахӀо цхьа кхиам лур бу хьуна моттахь, хьо харцонна, тахана харцонна дика болх бора аьлла, хьо цунна тешам луш валахь, АллахӀо харцонна цхьа дона толам лур бу аьлла, хьуна лур бац хьуна, я белла меттигаш яц хьуна. Нийса дац иза дона. Иштта меттехь ахь тахана и баккхахь а, кхетий, тахана тактикехь ахь цхьа толам баккхахь а, цунах цхьа а тӀаьхье хир ма яц хьуна. Хьуна хӀун моьтту хьуна, хӀара АллахӀо дона иштта кхоьллина ду хӀара дуьне. Харц делахь, бакъ делахь, къаста а ца деш. Иза хьуна тахана и хьуна дона, дика хилчахьана, выгода хьуна цунах хилчахьана дона, дӀа чу таттало аьлла. Иштта кхоьллина ду вай дуьне. Я дона иза шена Ӏибадат дархьама кхоьллина ду вай дона, нийсонан тӀехь сацдархьама вай. И нийса кхайкхам бац аша беш берш дона. Кхетий иштта дона, цхьаммо тахана дика болх бо, ва субханаллахӀ, тахана иблисо дона, чӀогӀа дика болх бича, тӀаккха хӀун дийр ду вай дона? Иблисо дика болх беш хилчахьана вайна мегаш ду иза, эр ду вай. АллахӀо ца боху вайга иза дона. Иблис мел дика болх беш ду, шен болх тӀехь, вай галдаккхарна тӀехь, вай тиладарна тӀехь. Мел дика болх бо цо. ТӀаккха хӀун до, тӀаьхьахӀитта деза вай цунна. Оцунна цхьа жиммал дона, ойла е цхьа шайн дона стратеги юй, кханлера кхидӀа дона долу дийношна тӀе ойла ейша дона, АллахӀан хьалха нийса хила дезаш ма дуй вай. Кхин вайна хӀун, вай хӀун до дона, вай цхьа а тайпа тӀаьхье вай ду хӀума дац шуна, иза нагахь санна АллахӀ реза волуш и вайна яцахь. Вайна, валлахӀи, оьшуш ма яц и. АллахӀ реза воцуш йолу тӀаьхье суна ца оьшу тахана. Сайн бераш ца оьшу, церан берийн, сайн берийн бераш ца оьшу, уьш АллахӀ реза воцучу агӀор уьш хир балахь. Суна уьш таханехь дона, дӀаболар гӀолехь ду. ТӀаккха суна пачхьалкх ца оьшу дона, и АллахӀ реза волчу агӀор и, АллахӀ реза волчу агӀор и яцахь. Суна сайн къам ца оьшу, иза АллахӀ реза волчу агӀор дацахь. Вай коьрта Ӏалашо дона, вай къам а, вай пачхьалкх АллахӀ реза волчу агӀор дар ма дуй вайн. Цундела иза хӀораммо шена тӀера оккха цхьа кӀезиг долу хӀуманна тӀера дӀадоладан деза иза дона. ДӀадолочу хенахь и нийса долу хӀуманна тешам балар, и нийса дерг чӀагӀдар дона, оцу тӀехь хила дийш ду вай дона. ХӀара старт юй вай, оцу тӀехь хила дийш ду. И тахана и мел чӀогӀа идеальный, цхьамма вац, цхьа а вац идеальный, дукха со а вац дона идеальный, эвлаяаш тахана бац. Амма дона и идеальный ца хиларий, цо и гӀалат валарий наггахь, я цо дона харц дерг дийцарий, и харц дерг цо дуьйцучу хенахь ша, и харц дерг дуй гучуваьлча, юха волуш хилча ма, и цхьаъ ду. Ша дуьйций хууш дона харц дерг дуьйцуш хилча саго, эпаш буьйцуш хилча. Масийттаза дона оцу хӀуманна тӀехь и тоба я и таг оцу хӀуманна тӀехь лаьцна хилча. ТӀаккха, хӀан-хӀа, тахана мегаш ду вайн, и мел чӀогӀа дона, и харц дерг хӀинцалц хила, и мегаш ду вайн, и тахана вайн дона, пайдехь и хилчахьана, хӀан-хӀа, и тахана хьуна пайдехь хиларх, кхана хьуна чӀогӀа бале бер болуш пайда бу иза. ХӀунда аьлча хьо тахана АллахӀ реза воцуш долу агӀор хьайна пайда беш ву хьо. Цунах гӀуллакх ца хуьлу хьо дукха вахарг. Тахана хьайн АллахӀ реза волчу агӀор дехьа хӀара таханехь дуй. ТӀаккха пайда хир бу хьуна. Пайхамар са, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Медине ша дехьа ваьллачу хенахь, цу кхидӀа дӀа мел баьхьна болу некъ дона, цо цкъа а ца баьхьна хьуна иза, тахана хӀара вайн пайдехь хилчахьана, мегар ду вайн, хьалхавоккхур ву вай тахана, милла, Абу ЛахӀаб хьалхавоккхур ву вай, Абу ЖахӀал хьалхавоккхур ву вай бохуш. Цо иштта ца дина иза, кхетий шу? Цхьа жиммал дона, оцу хӀуманна ойла е. Япон. Мухьаммад, хьо Red Bull молуш валахь, вацахь, хьуна ду иза. Бисмиллах, баракаллаху фик. Япон. Хьовсал Хачукаев. Тумсо, ма галдаккха, гал ма даккха аьлла гӀерташ вара вай къам. Ма леладе вай, ма леладе вай къам. 22 шарахь, хьо дӀаволавелла 7 шеран чохь нийса цхьаъ сдвиг ма яц хьан. Гайтахь нийса цхьа сдвиг. Делахь и сай бакъдолуш дона, хӀокхахь 22 шарахь Ӏийначарел дукхагӀа дона дӀагайта жамӀаш ду сан. Амма оха вахийна со хьесталуш къамелаш дийр дац ас дона. Иза ас динарг доцург дона наха шаьш мах хадор бу, иншаллахӀ. Динарг, деш дерг а дона АллахӀ дуьхьа бен деш дац. Цигахь АллахӀо мах хадор бу вай, иншаллахӀ. АллахӀо дона цу хӀуманна цхьа мел баларца а туьйсу вайна. Амма ас хьоьга а боху, кхечаьрга а боху, хӀинца хӀара дуьйцучул а, хӀара де я важа де дона, иштта цхьа пайда боцуш йолу критика ю, изечул а дона, хьажахь, Тумсо, хьенех дона, ахь хӀокху меттехь хӀара боху, ахь эппаш буьтту, масала. Ас биттина аьлла шайна хетахь. Я, хьажахь, хьенех дона, хӀокху меттехь ахь хӀара боху, и харц ду. Шайна ас харцдерг дуьйцу аьлла хетахь. Я дона, хьажахь, хӀокху меттехь хӀара ду, хьо оцу харцонна дуьхьал хьо и гушшехь вистхуьлуш вац хьо дона, и харцо чекхволуьйтуш ву хьо, масала. Я иштта хӀума. Хьагайта, и ю шуна критика ю, и бехк баккхар ду дона. Ас сайна, цунна ас дуьхьал жоп лур ду шуна. А вуьшта ахь хӀун диний дона, ахь хӀун ца диний, хӀинца иза, и хӀун тактика ю дона, со бехвина, а со бехвича тӀаккха кхидӀа берш цӀан ма ца ло шу, кхетий шу дона. Дика ду, ас цхьа хӀума дина ца хилча, со чӀогӀа вон стаг хилча, ва кхиберш нис ма ца ло шу дона, аша со бехво-кх. ХӀан, со бехвича, дӀадирзина шу дона, масала, вуьш цӀанбеллина шу, ца цӀанбелли. Цаьргара йиллина йолу ледарлонаш уьш йисний, йисна дера, аша уьш дӀа ма ца йо. Цундела вайга цхьа дона, цхьа гӀиллакхехь, цхьа лартӀехь дона, пайдехь дӀаяхьа тийша вай хӀара эфирш дона, хӀара къийсамаш. А вуьшта дона, ахь хӀун диний, иза важа аьлча, валла, шуна дӀагайта дукха хӀума ду шуна, динарг дуй. Муха хӀумаш ду дона, айса динарг ас ваӀда делахь дона, цунна дуьхьал даккха кхузахь цхьаьний дац шуна хӀума. Кхетий шу? Шен результат йолуш дона, кхетий шу? Суна ца лаьа оцу хӀуманашна тӀе вала цхьа, вахийна цхьа, айса со хьеставар дона. Оьшуш дац суна, амма иза а ца дуьйцуш, ас цул а ас нийса ца динарг дуй, ас галдаьккхинарг. И дийцийша дона, гайтайша. Аша суна и хьадастахь, суна и билгалдалахь, ас и нисор ду, масала дона. Я шу харц далахь, ас дона, сайна цунах лаьцна хийтарг эр ду. Иза ма бу, и ма ду къамел, и ма бу къийсам. А вуьшта ахь динарг гайтахь бахара, иза ваха и тун со хьо хьеставехьа баха ахь соьга. Ва со дона Кадыров ма вац вахийна, айса со хьеставар. Цхьаммо вахийна иштта хаза дона, ша мила ву хьо эчуьга хьа олий? Ша хӀара, хӀара дина, хӀинца ахь динарг гайтахь, ас эр ду хьуна цуьнга. Ала ма деза, айса динарг гойтур ду. А вуьшта дона хӀокху чохь цхьа вахийна, со хьеставар, са болх бац. Дукха ду, Тумсо, шорта ду бах. Ва тӀаккха хӀинца бакъдийчара эфир вон чекхъялийта а, и ца олуш. Амма хӀинца кхин а цхьа 7 минот хан ю-кх вайшинна, 6 минот. Цхьаъ язде, дукха ду ахь баха. Цхьаъ язде, Тумсо, хӀокху тӀехь харц ву хьо аьлла. Нисвен со дона, со харц валахь. Со харц вуй ца хууш, со харц валахь. Со нислур ву хьуна. Я дона хьуна со харц вуй хууш, со эппаш буьтуш ву аьлла хьайна хетахь. Хьан билгалдаккха, иза нахана довзийта, и нахана дӀагайта, со дона ледар стаг вуй, со дона зуламе вуй дӀагайта и нахана. Шу ву Ӏа шуна тӀаккха дона, и нахана дӀа ца довзийча дуй. Дайта вайга иштта къамел, и къамел дан а дона, и къийсам дӀабахьа иштта йина ма ю аса хӀара YouTube канал. Так, вежарий, хӀинца вай чохь кхин вай хеттарш дацахь, дӀаерзийр ю вай, хаттар хилла чохь. Саваб. КадыровгӀар кечбелла Накиев аьлла, маржа дуьне яӀ ма нах ца хилла шу, ма декъаза тентакхаш хилла-кх шу, дуьне ца диъна аша. Керстана лай хилла. Цул сов а эхартан шайна тешам бехк бина аша. Валлахь, кхузахь тӀетоха хӀума дац, чӀогӀа дика эздий иза. Тумсо зӀамига аьлла, Шамиль Басаев дийна валахьара, цо кхидӀа тӀом бийр барий, я цхьана Европе дӀагӀур варий. Шамал Европе я кхечанхьа дӀагӀур волуш валахьара, шен ког баьккхинчу хенахь дӀагӀур вара Шамал. Шамал цхьана метте дӀагӀур волчарах вацара, Аллахо иза декъал войла. Аллахо цунна гӀазот къобал дойла, шахӀид даржа лойла цунна. Ког боцуш, цунна санна аьтто цхьаьний бацара цигахь, аравала, цу махкара оцу тӀам тӀера арабевлларш, оццул бахьанаш долуш арабевлла бац, дукхахберш. Оццул шен аьтто и бехказло шен йоллушехь, и шен боцуш болу ког царна, дон, цига Ӏаш и халонаш ловш, и протезаш, и, дон, и цара деш долу и ахкаргаш, дон, и мел хала ду хаьий шуна, ойла йой аша оцу хӀуманна. Тахана хьайн цӀахь Ӏаш, дон, диканиг юушехь хала ду и, и протезаш лелае, дон, нехан и ахкаргаш деш, дон, цунах юха мотт еш, лар тӀехь, дон, цунна дарба доцуш, чӀогӀа бала ма хьоьгу, дон, и меженаш йоцуш болу нах. Шамала оцу хьуьнхахь, дон, цу протез царна тӀаккха цхьанхьа тӀе нисбелча гӀазкхишна я цхьа хӀума хилча юха, и протез цхьанхьа южа а южий, и йоцуш, дон, лелаш юха цхьанхьа кхечанхьара и оьций, дон, хьайоуьйтуш, цо чӀогӀа бала ма хьегна цо, дон, цигахь. Цундела и дӀагӀур волуш валахьара, иза дӀавахана хир вара шуна цу хенахь, дуй. Цхьа а шеко яц, дон, Шамал цкъа а ша шен чохь са мел ду, дон, ша кхетам чохь мел ву, иза аравер вацара аьлла, дуй. Къонахашна юкъахь къонах вара Шамал, цуьнгара цхьацца гӀалат хӀумаш дийлинехь а дуй. Къонахашна юкъахь къонах вара иза, дон. Аллахо декъал войла иза. Вай къоман турпалхо ву иза. Хетий шу, вай къоман юьхь ю и. Вай яхь ю иза. Иза кхин йолу, тӀекхуьуш долу чӀоро кхидӀа а, дон, иштта историс дӀахьур волуш стаг ву иза, дон. Дуьнен чохь вевзаш стаг ву и. Мел чӀогӀа тахана цхьацца меттехь цунна цхьацца йоцучу цӀераш кхоьллинехь а, цхьа йолу цӀераш, дон, цуьнгара дийлина гӀалаташ бахьана долуш кхоьллинехь а, цунна доьналла, цунна шен къомах дог лазар, и кӀезиг хӀума дац иза, дуй. Мухьаммад Басаев, шек дӀа ма вала, ваша. Алла реза хуьлда, Мухьаммад Басаев. Парламент. Тумсо, ахь парламент ю боху нийса агӀо. Так, хьо ваханий цу консультативный совет юкъа, нахе хӀара ду нийса бохуш ву хьо, а хьо хьой вуй, тӀаккха нийса тобанах дӀакхета кийча. Консультативный кхеташо парламент. Делахь со сайн лаамца ваха йиш йолуш ма вац, нагахь санна парламенто суна и тешам белла, цара соьга, дон, хӀокху юккъе вола алахь, дера вогӀур цхьа а шеко йоцуш, дон. Амма и тахана суна хууш, цкъачунна хьакхоллаелла а яц иза, ша ма-ярра суна хаарехь. Соьга, дон, цхьаммо цига вахара аьлла, дон, со кхайкхина а вац. Амма, дон, нагахь санна и санна кхайкхам соьга бахь дуй, цхьа а шеко яц, вогӀур ву дера, дон. Сайга далуш долу накъосталла дийр а ду, со ма-хуьллу пайде хила хьожур а ву, дон. Цу парламентана, вай къомана, вай пачхьалкхана. Вежарий, хӀара хӀинца дӀаерзор ю вай тӀаккха, иншаллахӀ, кхузахь кхин хаттарш дацахь. Кхин гуш дац хьуна, хаттарш даьккхина. ХӀокху тӀехь вай тӀаккха хӀара дӀаерзайо. Нагахь санна вай царний хӀара цхьа къовсам дӀабахьа лаахь дуй, хӀинца оцу чохь яздан хала ду, иштта дийца а дуьйцуш вай къамел дийр дара, цхьа а хала хӀума дац шуна, вай Telegram-канал ю нохчийн маттахь. Оцу ботта тӀе, дон, аша язйичхьана, вай цхьа хан билгал яьккхина, чат йина, оцу чохь къамел дӀахьур ду вай. Къамел дарна, вайна критика яйтархьама, яйтарна, оцу критикан дуьхьал дош аларна неӀарш яьстина ю шуна, дон. Со, дон, император вац, король вац, сайн йоцу цӀераш ца текхна дона, со хьавиллина ву шуна дона, вай дистхиларна, къамел дарна. ТӀаккха хастам, болу хастам Аллахьана а бу. Вассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух.